Jasemet met nelitum pini tongsekot pen pherangke amei kepha thepi abangke mo Ingti Sangho ta than-iklo lapen kecheng pen nelitum ke isi alam paklar dak, paklar abangke choche junje komatsi kachetong kachesong ma hala abang tini ta choklo, ma atumsi choche bang sirkep atum ma si kachesong ma hala abang tini ta choklo. Pangthek ta nangnelo. Nelitum kipu abangke choche junje ke bang sirkep le kachesong kali, lakh pho Karbi atumsi Karbi akhei si kangchir, Karbi akhei si aphrang kedam, Karbi akhei si mek kemek lang avi aphi kibunang pen longle phelang aphan kachesong karjap. Lasi hala abangke klar dak si kecheng ta rat pensi kecheng lapen kejut ta rat si cheng kejut damji. Pini angdeng angdeng keklem kedam kechun kechunche anta pini anta nelitum ke ning aronglo puta upelang lapen ning samlo puta upelang lapen choklo puta upelang lapen chokchelo puta upelang. Pi apot ma pulote rat pen chetong sar, charjusar nang kachingki aphan patem nang pusi ongdung Karbi Anglong arat atok ano havar ingkoi ra throk a-Karbi atum an abangke kachesik mek-et si kedo sai selo. Rat amei pi komantulo kepedopo, komantulo kachingvaipo ke, komantulo rat kachitupo ke, komantu pen lo, komantulo karjappo ke pu halaso aphansi monit atum karjupri asonsi theklonglo. La arni pen nani ke der chetlo kachingki kachethan abang tepte nang pusi pusi. Non abang ilitum sikiklo, rat amei pi kedo-i abangke labangke niphai thomkep la Arkoi achiklo si pedoponpo, labangke hadak choche junje kachesong adim along. Karbi atum choche junje kachesong adim alongsi Phelangpi, Pator arong, haladak nursery farm isi doji, haladak la choche junje kachesong adim alongsi haladak si kachesong abang pedoponpo, haladak abangsi chokpo ma chokche. Pini kachingki kachethan kachingvai arnisi kapaphit. Pini notice kipi thektherik lapen elong longni ke nane fencing aphan tender call lo, nane eviction klemlo, te haladak non Volongkom Ingti along eviction abang phase 1 lapen phase 2 do-i pulo to choklo lata pudun athai avelo. Sitame nelitum ahin kipu abangke punoi punoi sorkar atum klemnoi klemklenoi lapu lapen Modi kevang punoi lapu lapen pen akang len dokoklo lapen ke nane kelele dokoklo pusi lahai pirthe do-an alam abangke rat do-an angbong pen kachingki kachethan kapatebang dunangpo. Chesongse de chesongse rapet nang, chesong-i pune chesong rapet nang. Party song dhorom avelo, Karbi atumsi kesunglo, Karbi atum arpu deng nangpo, Karbi si chini nangpo, kecheng pen alam thia tenglo. Lasi amutpi alam abangke niphai thomkep Arkoi arni abangke Karbi Anglong atok ano kedo Karbi atum ta la arnisi vet arni abangke pini pen pachini-iklo, arnisi arni abangke rat chethu de ta nelitum therak re. Nelitum det aphan le karjap kali, Karbi apharman si karjap. Rat chetupik. Karbi atum kachingrum kachingri angthek atheklong, Karbi si aman thepo. Kar halaso arni chingrum redet, chethu dedet, Karbi atumsi aman avepo, Karbi atumsi therak nangpo. Lasi nelitum puthai lasi Karbi pu atum an ke, neli Congress a-Karbi noi, BJP a-Karbi noi, APHLC Karbi noi, ASDC Karbi noi, pirthe party atum do-an atum tame Karbi atum pu atum saise ke lake anuttin along dar puthai lasi party song dhorom abangke chipupepin lam chephlakpepin pu alam lasi kecheng pen thanbomlo. Lasi halaso arni abangke Karbi atum do-an atum abangke methang hithi kulat tame chingkirsi, methang sai do-an tame che-osi halaso ma arnisi ma arnisi det abangke Karbi, Karbi arani halaso khei kemesen aphan isi lamrai kedengpon lapen kalang. Konane ke sorkar kachingki aputhak abangke kachingki kachethanpon nangpo dolo, tame lapen anparta kenangsot nei abangke konane ke methang angbong ta kachepaking nei alam dopiklang. Lasi penang an alamrai ta dengpon nei, sorkar atum kachingki ning kangsam kangsamse hala abang chepaklang nei, lasi lahai kadokave do-an aphan abangsi niphai thomkep arni abangke atok ano Karbi atum do-an abangke pirthe jat asai le dunoi, son suri asai le dunoi, halaso arni ke edon pen che vang japi ta ning hanglo, edon pen inut si itum ke pulo tame, edon pen hem isi le choche junje along, adon adon arong arong pen kevang son apotsi halaso arni ta vanglo pulo tangte hala ke methong cholo Karbi arpu, osomar kebi kithi ha saruan ta jongsi Karbi arpu kachechini lapen Karbi kachepangthek pen jongsi chetu pen hala me-ong chotlamlo. Lapen adun chua abangke sorkar pen kachingki pini do eson son ichunlo. Sorkar pen kachingki kechunche ta dolo. Pini sorkar atum nangchingki nangchethan pen la klempo pu lamchak nangchipilo. Halaso lamchak aphan ke nelitum ta manpeng pilo. Halaso manpeng kipisi nelitum konane konane ke apor ta itum abang to. Keklem nangji ke apor nangji apot, menmen ke patong rairai, klem rairai ke un-e pu apotsi, halaso alanglitum aphan manpeng kipi pensi itum alanglitum alam ta kroilo. Lasi nelitum aphan kopima rat aphan halabangso lamchak, rat aphan kachechak, rat aphan kopima kachepek, halaso abang papleng lim nangji pu abang. Jongsi papleng limle pulo tangte, Karbi pulo tangte neli det itum ta chekhang un-e. Kedamtang kachesong ta ahok ko, bang sirkep atum si ahokpet ke kecheng nangchenglo mane. Sitame aphi ke Karbi thurbaklo, Karbi pulo neli det kali, chekhang un-e detlo, hadak Karbi Anglong atomon kosonsi kejap ma, halaso abang itum kadokave ta theklonglo. Lasi man chipilo nelitum. Lasi halaso man kipi ateng pen alanglitum ta lamchak kapaplengji aphan abangke alanglitum along ta mathapon paksikpo abangsi hala abangke nelitum ahin abang ta ning theponlo. Ba kali pulo tangte konane konane abangke rat atum ke aning kangsamse aning kipung saise lang. Pini jongsi sorkar atum jongsi pini jongsi klemkle pulo tangte rat atum abang halaso aning kipung aning kasiksak abang non ta ahem hongthule do pusitame anuttin aning chethap-e asai se lang. Lasi nelitum ke chesong ta nangji, ingsamjin pen nangji pu abangsi kaita bor-ibomlo. Pusi halaso atengsi sorkar atum tangte ardi abang padopo, nelitum ta ap lapen halaso along kangsamjinji aphan abang nelitum ta konane konane ke suluk sodak tomon kejam nangne pusi kai pen choningribomlo. Ingsamjin pen aron ateng pen kopima kachesong pon keklem kedam ponsi halaso abang ke council kachari atum ta matha pamepo lapen papleng serakpo pu hala abangsi nelitum abang ning thelo. Nelitum ahin pen ta rat pen kachingki kachethan lapen hala kechunche kopi koson ma abang hala abang ke rat pen ke chingki chethan abang chingvai pon nangkokpo. Apotsi niphai thomkep Arkoi chiklo asorni abang kadokave abang chetongpetpo abangsi labang ning theklo, lasi jasemet pen pini pherangke abang ke kepha lahelo. Jongsi chesong pon-i pen hala asorni pensi itum abang kachesong pirthe keklem kedam alam halaso arni abangsi cheparai pon-ikpo. Lasi akesung don alam abang ke lalo cheroktok, akar bira don don anuttin ta isi angtong isivet pen kengkam chejor apet pen paphrang pon pore hala dak abangsi isi atovar kimi abang le hala. PGR, VGR lapen Karbi Anglong arlo longle phelang akesung aphuthak kachesong abangphu abangphi atum ahin pen pherangke atum aphan ning aklong pen choro pajirlo, nanglitum apor che-en pen pini nelitum rat achatai along kapangdakji alamthe nangtum kiri ponji aphan dak atungan kevang apot. Lasi pini jasemet pet kachingvai abang lahelo, PGR, VGR aphuthak kachesong lapen che aphi sorkar pen kachingki tripartite pulotangte lake state government, Karbi Anglong Autonomous Council anparta kachesong abangphu abangphi atum la kethom chetongchom kachingki dat dolo lapen aphi ingkoi ra sirkep Matijong achiklo 2025 halabangso arni sitame bipartite jasemet Karbi Anglong Autonomous Council lapen kachesong abangphu abangphi atum chetongchom kachingki ta Diphu rongsopi along padolo. Lasi laso kachingki along kachekroi pon ason dolo, laso ason do angbong pen non jasemet pet pudam lonang. Athepi abang ke lake pini Karbi Anglong arat do-an ta chinipetlo. PGR mate Professional Grazing Reserve Kopili alangroi akung kedo chiri suri kre-isi sose halabangso along ne danglong dak suri kep sose akeche kebi atum aphan thangle vek nangji pu helo athepi akachesong. Pini Linus Phangcho kehai pini nokbe mantanglo, arnam arni mantanglo. Alangli pran kedam nang, chethe kejut nang sitame laso PGR ajoine lo. Lasi athepi abang ke lake PGR along pen la suri kep sose akona mana so aphan abang dak pen tharle nangpo. Nombor isi. Laso abang ke Karbi Anglong Autonomous Council ta klempo lapen eviction abang ke, eviction order abang ke la ingkoi ra sirkep chingvaidet aphi abang ke, ini thom aphi abang ke piphitpo pusi latum ahin pen ta lamchak pinpo chingvai along ke. Lasonsi longle aron mate Land Act aphuthak lapen paragraph 2, sub paragraph 7, Sixth Schedule ateng pen Karbi Anglong Autonomous Council atum aron kapinchong electoral roll, voter list aphuthak. Laso la hini aron abang ke state government alongsi chingthangloklo. Halaso chingthanglok apot ta prapjin pen abang ke state government atum approval pisi council along chiluthupo pu laso alamchak ta dolo. Lapen anpar sitame Village Grazing Reserve, jasemet pet dak Howraghat LA arlo. Haladak sitame eviction order abang ke piphitpo pulo. Lapen anpar sita trading license mate beha bepar keklem laso a license sitame ingthanpo pulo ta kachekroitang alam lo. Lapen Volongkom Aji irrigation alongle along, lapen anpar sita government department alongle kedo-an along ave ave kachesong abangphu atum pen lapen council department atum sitame laso list pinchongsi ave ave laso katharleji aphan sitame kachekroitang dolo. Voiphit sita lapu-an kachekroi ke-ong angbong pen pini kachesong abangphu lapen abangpi atum lapen rat sitame ketheklong abang ke lahelo, Volongkom Aji irrigation department alongle along tharle muli mula, tharle kiphui kephai lahelo pini Karbi Anglong arat lapen kachesong abangphu abangpi atum ta ketheklong abang ke. Lasi lake dak ning kangsam ma kangsamse ma ke lake pini lake rat ta chinilo. Ta laso alam arni ke-ong pen ta ilitum ningje bomlo, than bomlo, laso kachesong ke lake rat pensi kecheng, lapen rat alongsi charjudam thuji, non kopi koson angdengsi kedam nangji ma. Laso abang ke aphrang pen ta kaningje tang dolo. Lasi pini nelitum kachingvai pen kacheparai ke lahelo, non kevangji 30 Arkoi 2026, 30th January 2026, adim abang ke phelangpi konatma chochepin pen kachesong hunger strike kedo adim, halabangso adim alongsi la 30 arni abang ke rat ameipi phapo lapen halabangso arnisi jasemet rat pen ke charjupo, patinipo, sorkar atum ilitum aphan nangkechak kopipi ma, keklem kopipi ma, laso abang thanpeklarpo, laso aphi ilitum non kopi angdeng non kedam nangpo. Halaso abang ke laso arnisi patini. Lasi karju kapatini abang ke lake 30 arni. Lahelo. Lasi halabangso arni Karbi Anglong arat la 30 arni abang ke vangpet non. Halabangso achetai along le ilitum chingki nang, charju nang, non kopi angdengsi non kedam nangji ma pu abang halaso arnisi ilitum chingki nangpo. Lasi non laso la 30 nanglele aphrang aphrang abang ke ilitum angbong phone pen kacharju varet nangji lapen mane social media achetai along ilitum pu lam pangjar nangji ke nang ke avelo. 30 arni labangso achetai along ilitum chetong nang, haladak le charju chepatini nang. Ha kachesong nangkecheng arni pen non pini arni an kopima kachingvai, kopima kachekroi, sorkar atum pima keklem, laso alam abang haladak le padet-i chethan nang, lapen laso aphi kopi kedamji ma abang ke ilitum hadak le charju chepatini nang. Lahelo klardak alam abang ke. Lasi la kedo-an kave-an ilitum kachekroi aphuthak lapen sorkar atum kopisi keklem laso aphuthak ta ilitum tokjir pen pajirji. Rat aphan tokjirsi, ari dengting ilitum pi pajirsi, angthek dopo adon tin ta, alangtum lang pen labang ke chini kunpo, non koso angdeng ansi kedam ma. Lahelo pini labangso. Ketharli pen theklonglo. Ketharli pen theklong kopi, face Karbi Anglong angtan dam theklongdetlo. Tangte lason ketharli dam kaprek prek adun thong kepik sepek dopik anlo. Lasi laso aphuthak nangli ahin pilo pu-i ya. Chok. Ilitum la kachesong abangphu abangphi atum abang ke tripartite ahut lapen bipartite. State government pen kachingki ahut lapen dak council pen kachingki ahut ta ilitum peklardaklo. Katharle pu kopi aphansi pudam. Katharle pu ke hem parvang mana monit aphan aku terek thak lagi katharle kali. Ilitum ke aphong aphong ningje tanglo katharle pu alamthe ke lake ahem ta kirulo lapen abangphu abangphi atum ta la hemtun isi along kedo ko-an mata Karbi Anglong pen angtan chujeng batjir sita angtan nai pu nelitum ningje tanglang lake. Sarthe Phangcho alongle along katharle ason. Ladak Paramananda Bhagat pu atum dolo lapen don throksi don ake kadokave dak do. Sarthe Phangcho alongle along la chiri ingkoi ra isi alongle along pen ketharle plotlo, amat ahem kachikim atum abang adung he. Pulote lake katharle kalidetlo. Ar-e anghom along ingthum dolo lapu phip plot na pu army nangthuji pute lake. Adim kachelar chotlo lake. Adai ingthum imedetlo mati. Lasi non ason katharle, la Phangcho hem alongle along katharle ason, dak pen tharle plot ma adung hem kachikim hok abang lake akeso memelang pusi nelitum ahin pen ke lake klardak pen pu nangkok. Apotsi non ta Karbi Anglong Autonomous Council aphan kapachinilo, non ason ason katharle abang ke nelitum ahin pen katharle pu ke lake kroi nasi thekthe. Atheke non atheklonglo, dak pen la tharlele aphrang aphrang sitame, edon donni atum ke chetereklo sita ahem kachikim, ahem, dane bhara hem dodam tangho, komane atum abang ke longle lease pen kehang dam tangho, atum dak si toko. Bhara hem do pu abang ke ajahak atum mathadet tahai, bhara hem si dochot ke. Anam pen si dochot ke. Sita la ta kali. Anam pen le do sita, alanglitum abang ke dak ke voting rights dokok, lapen kaprek kaprek la sorkar pen kipi a-scheme asoni puno lahai ta kachodengdunji ajakong ta dothukok. Lapen pejo pejo pen latum longle kenamji ajakong ta dothukok kati. Pulote akeso abang ke nemelilo ta. Lasi pule chethan, pule chethan non, athepi abang lahelo, katharle pulotangte nelitum ahin pen kekroi ke lahelo, katharle pulote ahem ta katharlelo, lapen a-voting rights ta katharlelo, lapen sorkar pen kelong nangji avarsai anta katharlilo, lapen amonit atum aphan ta Karbi Anglong pen angtan chojeng bajir sita angtan abangke terek nangpo. Lahelo katharli nelitum ahin pen kekroi ke.